Joto no phai kaham risa wo bo YouTube channel wo, akhe nrao nai ye tongmo ni baoh panda wo bari khakchangma suh khe ma tong. Akhe tre buskang video mai sophi mai ni baoh panda taoh krungri bo channel no nrao subscribe khe ya, subscribe khe di ya, nrao no ma kabo phi ou, akhe subscribe akhe share pho no khe khruhlai di hing ye nrao no ma se ri phi ou. Akhe phai di tini yo chung Israel bai bo Palestine rao kaulaimo ni kautma wo uchih chung phlau ye khnalai phi nai, akhe bo Palestine ni Gaza wo tongnai Hamas blung brouh de hinai brao ni keha spokesperson brao ni bislái khe ye brao ni houhgra kau sanai bo Ghazi Hamad hing ye nai bung sakhlaimo ni kautma wo tini yo chung abo no khnalai nai, akhe bung bo Israel rao ni sahka wo tma brekhe sa ye tong. Poila bung sa ou bo Israel ni le bo purthimbi sahka wo le ha kroi hing ye, Israel jati hing ye naima ni ha le bo purthimbi sahka brao le ha se kroi khaoh. Are hing ye sa ou, ma mi sing khe, brao le tre zaga ni phai ou, akhe brao ha wo le brao le mmung kroi, bo ha sahka wo le brao ni ha khe le wang khe le kroi, are hingmo ma sa ou. Akhe bo laithanaima October ni sasningma le bo brao Hamas rao Israel no hahsing ye brao kaumo ma, akhe búthaihmo ma, abo ma le poila ma skouh. Akhe bodei khe ye tre brao Israel rao se bo no thaoh ya ong tong sing khe tre buai buai se aro wo Israel zaga wo bo Hamas rao buai buai gona se hahsing phigra nai se tre buskang wo, are hing sa ou. Akhe bo October 7, akhe bo October sasningma wo je ongmo ma, bo Hamas rao Israel ha bsing yo hahsing ye kau ye búthaih ye akhe brouh rom tuinangmo abo dei ma tre khe naima ni khe ye brao burdi chálaimo, chounglaimo abo ma pho zai se akhe khe naima pho no tong ou. Are hing ye sa ou bo Hamas ni spokesperson bo Ghazi Hamad hing ye naiha. Bo brouhha bodei khe sa ou, akhe Israel rao ni ha sahka ni no, Israel rao no bo ha sahka ni brao no skmuh ye khui yag naima le, skmuh ye khui ya ha le brao bo samung no yak kar ya, akhe brao bo Israel rao no le ha sahka ni skmuh ye khuigra nai hingmo ma brao Israel rao no keha warning pho no ong ha, keha sirimo tiknarimo ma khe bodei khe kau sa ye tong ou. Akhe Hamas rao bo Israel no warning rimo ma khe bodei khe se brao ri ou, bo Israel rao no tre buskang wo bo laithanaima khemo dei khe tre buskang wo khegra nai, akhe bo brao laithanaima wo October ni sasningma brao khemo ma khe brao ni abo operation brao thanng ye tangmo ma ni mmung khe Al Aqsa Flood hing ye brao pha ou. Bo October 7 ni brao attack khemo abo ni mmung khe he bodei ma se tre buai buai buskang wo khegra nai hing ye akhe brao phaing pho no kau ou, akhe khe pho no khe mai ou, akhe brao thing yo khe ma plan pho no tong ou, are hing ye sa ou. Akhe bo Hamad hing ye naiha bung tre saphi ou, bo Israel country le ha sahka le zaga se kroi khaoh hing ye bo Israel ha rao le, bo Israel ni ha hing le bo ha sahka purthimbi sahka wo le tre zaga se kroi khaoh hing ye brao abo dei ma rao kau pho no bung saphi ou. Akhe bo laithamo khemo dei khe no uchih ha tre bung saphi ou. Chung Israel rao no le brao no chung phrung nai, akhe brao no chung keha si khaoh ye tongma, ma siphlai tongma ni khe ye brao no chung phrung nai, akhe abo khe brao no chung phrung ye khe ma buai buai ching, buai buai chung brao no phrung nai, akhe brao no tre bodei khe ong rao ya, bodei khe chini sahka wo tang rao ya khe brao ha sahka wo kroi khe khaoh ye brao no chung phrung nai, akhe abo brao no sa naima, akhe phrung naima, no hing sna brao bai, brao no phrung naima kau khe brao no tang naima, bu naima, kauthai naima, abo dei man jat phaing ching thing yo ka ou. Are hing ye bo Hamad, bo Hamas blung brouh ni keha spokesperson bo Ghazi Hamad hing ye naiha bung bodei khe sa ou. Akhe Hamad bung tre saphimo khe bo October 7 wo le, bo laithanaima October 7 wo brao aro hahsing thing yo civilian tini tangchanai rao pho no brouh gbangma aro pho no thoising ha. Akhe thoising ou, chrai rao pho no thoising ou himba bung sa ou abo ni kautma wo khe chung aro wo thanngkhlai ye chung Israel ha bsing yo hah ye zai taingmo ma, akhe kaumo ma, abo ma le chini khe ye choungmo ma kroi, chung civilian no chung mthoi naima khe chini naisuhmo mthaima le no ong ya. Himba are pho samung souhplung ongsoh nai ni baoh panda wo, samung kasouh ya ongmo no kasouh ri nai ni baoh panda chung abo no pho no ma khe ou, ma mi sing khe bo joto suh je brao mthoi ye khuibimo abo zaga ni brouh rao le skang phuh wo Palestine rao tongmo, brao tongmo ma ha sei, akhe bo joto suh mthoimo brouh rao le aro wo ha sihphai ye tongnai rao, ha sihnai rao. Ongba ye brao no mthoimo le chini naisuhmo mthaima le ong ya, are pho chini samung souhplung ongmo ma keha ma se, are ong ba ye chung mthoi mi sei hingmo ma bung sa ou. Ha sihnai rao ongmo ni baoh panda wo, bodei khe mthoi mi sei, abo le keha chung chini samung souhplung ongmo ma se, are hing ye sa ou. Akhe bo Hamas ni spokesperson Ghazi Hamad hing ye naiha bung samo ni dei yo le purthimo wo Israel rao khe le ha se kroi, bo purthim sahka wo le Israel rao no ha kroi khe ye brao no skmoih nai hingmo ma keha warning brao no ri ye tong ou. Akhe bo laithanma khemo dei khe tre buai buai se tre bo Hamas rao le tangphigra nai hingmo ma abdema rao kau rao no se siri ye warning ri ye bo Israel sahka wo tong ou. Akhe taoh wo Israel rao khe ba le brao ni Gaza bsing yo no hahsing ye no tong le tong ou, are pho brao abo no kri ya khe ye taoh wo jora ongsa ye tong ou. Akhe bo laithanma wo pho tre khupo bodei khe phaiphi ou, Israel rao je abo Gaza wo hahsing ye yakoung bai thanng ye kaunai rao, abo rao no Israel rao no Hamas phlung brouh rao bo tank rao no kaumo ma abo jama slái bai khe kau hing ya khe tank pho no nosto ong ha, akhe joma brouh pho no thoi ha, are hing ye sa ou. Abo mungthaoh phi ya ye tre bo slái guli rao je ja honaima abdema rao no pho no brao kau mi, aro wo joma brouh khrouhchra le thoi ha Israel siphai rao, are hing ye brao sa ou. Akhe abo mung